kouma zot tou finn remarke, e dayer, bon, plizier bann kamarad, ami de lapres ki finn alerte osi, e nou finn trouv enn sertin nonb de video ki finn sirkile pandan le wikenn a laeropor. Donk, an partikilie, mwa mem personelman, mo'nn vizionn de video, enn video kot pe avek komanter, kot pe montre bann dimoun pe fer lake avan zot anbark dan bann veikil ki pe transport zot de laeropor a zot lotel. E donk, nou bizin sitie le kontex, hein. Le kontex, se ke an se moman, nou ena de kategori pasaze ki retrouv zot a laeropor. Nou ena enn kategori pasaze, se bann dimoun ki pe sort de letranze, ki fer lobze du protokol saniter du minister de la Sante, setadir enn tes PCR a letranze, enn tes PCR a larive, zot fer lobze d'enn strik sirveyans kan zot dan laeropor, kan zot pe sorti dan laeropor, zot mod de transpor li kontrole, zot rant dan bann transpor kontrole, lapolis eskort sa bann transpor la, bann veikil la, ziska zot bann lotel respektif. E sa, sou le kontrol du minister de la Sante, de lapolis, des autorités de laeropor e lotelri e de bann tour operater. Tou sa bann organizasion la kontrol sa sistem la. E enn deziem kategori de personn ki retrouv zot a laeropor, ki petet li pa frap nou, me laeropor pe fonksionn normalman pou le vol sir Rodrig. Donk, ena trwa vol sir Rodrig toulezour, e donk bann dimoun ki o depar e a larive, e sa zot pa melanz avek sa premie kategori ki mo finn dir la. Seki fer ki, kan nou trouv enn taxi a laeropor, ke se swa pou li depoz bann personn ou li pe rekiper bann pasaze, li pa obligatwarman ve dir ki li finn al laeropor pou pran enn dimoun pou amenn li dan enn lotel karantenn. Donk sa se enn premie klarifikasion ki mo bizin fer konsernan sitiasion ki sertenn personn pe rod fer krwar ki finn pase dan laeropor. Donk, ena bann dimoun ki gagn drwa pran taxi a laeropor, si zot pe al Rodrig, ena bann dimoun ki sort Rodrig gagn drwa pran taxi pou retourn zot lakaz ou retourn dan zot lie kot zot pe abite. Sa premierman, premie soz. Dezieman, e nou kone ki ena enn lasosiasion de taxi owners ki pe fer bann reprezantasion opre di gouvernman, bann reprezantasion ki nou konpran, nou kone bann reprezantasion lezitim e ki zot pe demann le drwa opere a laeropor, opere pou transport bann dimoun ki pe sort de letranze ki pe vini. E le gouvernman pa insansib a zot demann, me dan sa premie faz ki nou pe opere depi samdi la, pou le moman, se selman bann tour operater ki pe sarye bann dimoun de laeropor pou amenn ver lotel. Se pou enn rezon bien, enn de bann rezon, se ki nou ena enn protokol bien strik, e le protokol exize ki bann dimoun ki travay dan bann veikil de transpor, zot forme, zot gagn formasion, e zot pe transport zot an group, piske ena enn sirveyans polisier, e nou asire ki pena okenn are ant laeropor e lotel. Pena okenn are, pena posibilite arete pou zwenn dimoun, parski mo rapel zot ki finn deza arive dan lepase kot dimoun donn randevou bann manb de zot fami, dir ki vwala, bis la pou aret tel plas devan lotel, be sey zwenn mwa e mo pou kapav gagn enn kontak. Nou finn trouv li, donk nou finn pran bann prekosion a se nivo la. Donk, pou le moman, dan sa faz la, e pou le transpor de pasaze de laeropor a lotel, bann taxi, zot pa form parti di dispozitif de transpor e ena bann reprezantasion opre di gouvernman pou inklir zot. E sa, sa va et enn desizion ke le gouvernman pe etidie, le minister di Tourism, le minister di Transpor, la MTPA pe etidie li, me biensir, tou desizion ki pou pran, pou pran avek la konsertasion di minister de la Sante, avek le respe de protokol saniter an plas, e okenn desizion pa pou pran si li pou al met lasekirite saniter an peril. Donk sa, sete konsernan enn premie video ki nou trouve kot enn dimoun pe rant dan taxi, e nou ena enn deziem video kot taler Madam Gou pou komant lor la, kot nou pe trouv bann dimoun pe fer lake, e finalman, zot pe fer lake pou pran zot veikil pou al dan zot lotel. Me malerezman, bon, ena enn bann komanter ki finn fer ki plizoumwin pe insit dimoun panse ki ena enn sertenn pagay, ena enn konfizion, me sete pa le ka. Donk, nou kone ki o nivo de laeropor, e bann dimoun, kan zot sorti, ena, zot bizin port zot mask, zot bizin respekte bann diferan group, zot bizin respekte la distansiasion sosial. Donk, biensir, si enn dimoun dan mem fami, zot gagn drwa res ansam, piske zot vwayaz ansam e zot finn fer le traze ansam. Donk, sa sete par rapor a la sitiasion ki finn kree avek sa bann video la. Nou finn desid pou pran li dan la konferans de pres, piske finn ena, nou finn gagn boukou de komanter e boukou de kestion, e nou panse ki bizin klarifie pou ki bann dimoun kone, konpran ki nou pa pe negliz okenn aspe dan la senn dorganizasion di vwayaz e di tourism. Setadir ki le transpor li inportan. Pandan le transpor, kapav kontamine. Pandan le transpor, nou bizin pran bann prekosion ki nou deza pe pran. E biensir, ena enn alegasion osi ki ena enn tour operator ki posibleman, se enn alegasion, mo dir bien, parski li pa konfirme pou le moman, enn alegasion ki enn tour operator finn fer apel a bann taxi e le minister konserne, le minister di Tourism pe fer enn lanket pou gete si reelman finn ena enn tour operator ki finn soukontrakte so responsabilite a bann taxi ki, mo rapel zot ki normalman nou finn fer bann formasion, Dokter Gaud finn partisipe, finn fer bann formasion a tou bann dimoun ki pou transport bann pasaze dan sa premie faz ki, dan sa faz ki nou finn antame la. Donk, ena bann alegasion, ena enn lanket ankour, e biensir, kom dabitid, nou pou azir an tout transparans, e sak fwa ki pou ena enn devlopman, nou pou vinn ver zot pou donn zot bann informasion neseser. Konsernan la platform de rezervasion, donk, a ler ki mo pe koz ar zot, nou ena 1360 rezervasion, avek 58 poursan Morisien, 42 poursan etranze ki deza an plas. E bon, o fil de la semenn, mo pou donn zot plis detay. Samdi, mo ti donn boukou de detay konsernan la konpozision de sa bann rezervasion la, setadir an term de nonb e an term de tel ki zot pe ale, me o kouran de la semenn, nou pou repet lexersis. Li ankor inpe prematire, bann sif pa finn tro evolie depi samdi. Je signale aussi que, même s'il y a une vidéo ou deux qui ont circulé avec des commentaires faisant évoquer la possibilité que les choses n'étaient pas faites correctement, il y a aussi beaucoup de témoignages de gens sur Facebook qui disent que ça s'est plutôt très bien passé, que ça a été plutôt rapide et qu'à leur sens, tout a été correctement respecté. Alors, sur la vidéo que l'on a vue circuler, la vidéo où il y a quelqu'un qui commente, cette vidéo n'est absolument pas choquante. Ce sont les commentaires qui sont choquants, qui allèguent que les personnes qui sont là sont des gens qui ne devraient pas y être. Mais si vous regardez cette vidéo sans les commentaires, vous voyez que tout se passe parfaitement bien. S'il y a une petite critique à faire, c'est qu'à un moment, la distance sociale est peut-être pas parfaite au niveau d'une ou deux personnes, mais il faut pas oublier que là, il y a des familles et que les familles peuvent être ensemble, peuvent être collées les uns aux autres, hein. Et en fait, tout le monde porte le masque, c'est bien des transporteurs qui sont là, c'est pas de la famille qui est venue dire bonjour. Et regardez cette photo, cette vidéo sans les commentaires, vous verrez qu'il y a rien de choquant dans cette vidéo.